Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kutuuza kuti mzimai ndichovala cha mwamuna so ndichovala cha ndani cha mkazi. Akufuna tatizo cyane. Kukongola kwa mwamuna kumachokera kwa mkazi. Kukongola kwa mkazi kukutokera kwa mwamuna. Zima chita kudziwikira kuti kwa mabanja ilitwa kukhala mwantendere kuona nkope zowana. Kuona mwamuna nkope yake yotani yowana. Komanso pamene papafuna patachauze kuti kumasungirana chinsisi. Chifukwa ngati chovala chikutha kubisa zonyasa zimene zili mthupi mwathu kapena zilonda zimene zili pathupi pathu, chimodzimodzinso mwamuna abise zinsisi za mkazi wake, naye mkazi abisenso zinsisi za ndani za mwamuna wake. Osati kungokopedwa basi muli pabawa zibambo kuyamba kufotokoza za zikazi anu kumauza azimuna azizanu. Kaya ndizabwino, kaya ndizoyipa, ndikumaze fotokoza zimene zija. Chifukwa ina maganiza chinsisi ndikufotokoza zokhazo zomwe zoyipa. Golo kufotokoza kuti komanandi mmene ndimasangalele ndi akazi anga. Iko matu ndi makafika kumwezi. Timateni. Zimenezo kapena chimodzimodzi mkazi ndikumauza azinzake kuti komanamo muna amene uchadesi pano. Zimenezi chamukauza azinzano abweresa mu sheitani banja. Zofunika kuzisunga. Mungu zizwanoka. Kuti ngati ndizabwino alhamdulillah ziziwe ninoka. Ngati ndizokweta ikanso masha Allah ziziwe ninoka.